O July talni lai thangjak 14 salmario Risumuk block bai khopjak Monirampur ADC village Bhaskar Parao Congress bodolni kasku Ashish Kumar Sahani manjakmung bai nukhung khungnwi chinwini khorok 70 voter BJP bodol yakarwi Congress ni bana romlaimani. Tini July talni 20 salmari koktisalo BAC chairman Suman Ochoi tei kwcham Risumuk mondolni kasku Ashish Boidyoni chaitokmung bai tei waisa BJP bodolo kiphilwi phailaikha. O July talni lai thangjak 14 salmario Risumuk Monirampur Bhaskar Parao Congress bodolni kasku Ashish Kumar Sahani manjakmung bai lukurokno thokaiwi tatal kok sawi joining panda khlai rwkha hwnwi kok silchamung silchalaikha BJP ni adongrok. Borok saka je joining panda khlaijakha abo tatal. BJP bodolni borok kuno dino kubuni bodolo thangya tei phainai salo Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Sahano para kami rogo hade habrwjakno habrwjakya aborokno teibo lukurok tabuk uansugwi tongo hwnwi sai khna rwkha BAC chairman Suman Ochoi bai kwcham Risumuk mondolni kasku Ashish Boidyo. আপনারা জানেন, গত 18 তারিখ আমরা একটা জিনিস লক্ষ্য করেছি যে প্রদেশ কংগ্রেসের ত্রিপুরা রাজ্যের সভাপতি একটা টিভি চ্যানেলে দিয়েছেন যে আমাদের ঋষ্যমুখ মণ্ডলের মনিরামপুর এডিসি ভিলেজের ছনখলা বাড়িতে আমাদের বিজেপির কার্যকর্তা নাকি কংগ্রেস দলে যোগদান করেছেন, এমন একটা প্রচার প্রকাশিত হয়েছে। কিন্তু আজকে যাদের নাম সেখানে বলেছেন এবং যাদের নাম ব্যবহার করেছেন এবং যাদের গলায় ওনারা কংগ্রেসের উত্তরীয় দিয়ে ওনারা প্রচার করেছেন, কিন্তু আমরা একটা জিনিস লক্ষ্য করেছি, আজকে এখানে সবাই আছেন, ওনাদের মুখ থেকেই আপনারা শুনবেন আসলে বাস্তব চিত্রটা কি। এখানে সকলেই উপস্থিত আছেন, আমাদের বিএসি চেয়ারম্যানও এখানে উপস্থিত আছেন, উনিও আপনাদেরকে সেটা বিস্তারিতভাবে বলবেন এবং কিভাবে প্রতারণা করে তাদেরকে কংগ্রেসের নাম করে, কংগ্রেস দলে যোগদানের নাম করে তাদেরকে, তাদের নামে মিথ্যা প্রচার করেছেন, সেই সম্পর্কে আপনারা সেটা ভালোভাবেই সেটা আপনারা এখন তাদের মুখ থেকেই সেটা শুনতে পাবেন। Hambai. Tini chwng joto rok chwng phaiwi maya phaikha. Bigot kisudin age je 18 tarik Congress ni je ekta jogdan sobha je ghoshona khaimani, prochar TV r madhyome, prochar madhyome chwng nukha. Karon jehetu chini jara Bharatiya Janata Party aro je jogdan prochar je khaimani, opoprochar jebhabe wngmani, tini chwng samne o phaikha, mukhamukhi wng phaikha. Jehetu chini Bharatiya Janata Party jara jogdan khainai, bo kuno din jogdan khaiya, boro samne o uposthit tongo. Komse kom chini jara jogdan khainani je bumung je prochar khaimani, abo opoprochar. Karon jehetu chwng nukha, sekhane je 22 family 69 voter hinwi je prochar khaimani, kisu kisu ekebare gujok, jara kwrwi, uposthit kwrwi, borokni bumung pho tongkha list o, jara list o tongkha, aro kuno uposthit pho kwrwi. Emon bhabe opoprochar je borokni je mithyabadi. Congress joto borok sikha, chini jonojati rok chwng sikha, Congress kuno din se sorkar phaimaya, kuno din chini jonojati rok borok Congress no chwng grohon pho khaiya. Ei hinwi tini chwng ro phaikha, tini samna samni jara je jogdan khainani je hinwi je bumung je prochar khaimani, borokni, borok uposthit tongo, tini ro borok nije bukhugo khna mainai. Chwng joto chwng ro tini o chwng press meet madhyome chwng je opoprochar no chwng poriskar sanai je Manik, je Ashish Saha, Congress sobhapoti, samni samni o chwng kuno din o protita elaka, protita bisi o chwng hariya, chwng kuno din o chwng Congress no grohon pho khaiya. Ang busino kau sai larkha, nang jara media madhyome, jara media ro jara uposthit tongnai, ang borokno jotono kaham japhakha.